Hello friends, aji bi sob manu ke welcome kuri ase. Aji yate notun video ekta te ami khan recently date 16 of September 2025 ami khan ke NSSB laga ami khan ke tu recruitment etu la exam laga paper tu ulaise. To moi olop to deri hoise, hoile bishi deri hua nai, ek din hi deri hoise. Moi time napai na apni khan opor te etu video to phat apni khan ke dibo para nai, hoile bi itya bi bishi time ase. To ami khan yate NSSB laga tai khan para dia laga notice ekbar puri sabo. Kiman jon itya graduation kuri na aru kiman jon itya 12 pass certificate hold kuri na ase, apni khan karne ekdam bhal ekta opportunity pai kena ase. To itya moi yate total, all total to 115 eneka ase yate candidate yate ami khan lobole laga to. To sob manu ke all the best, bhal para apni khan bhabna kura laga NSSB la exam ahi kena ase. To this time napahori kena apni khan sob appear kuri lobi koina moi la side para all the best wish kuri ase. Government of Nagaland, Nagaland Staff Selection Board, Nagaland Kohima, date 16 September 2025 te highlight kurise yate Combined Staff Recruitment Examination 2025, yate advertisement number ena dina ase, NSSB 2CSRE 2025 ena dina ase, important date. To yate moi etu pura notice tu apni khan ke napuribo, hoile bi ki tu important ase etu apni khan ke moi porai dibo, apni khan screen ke sai lobi bhal para. To yate ena ase, important date ase yate, opening date for submission of online application 20 September 2025 para shuru kuribo etu. To online laga hobole ase, kuntu jaga para hoile bi apni computer center te jai kena etu form apply kuribo paribo. Etu piche te last date for submission of online application form etu tu 15 October tak hi thakibo. Last date ase etu 15 October. To kote thakile bi, kineka kuntu halat te thakile bi apni khan October 15 age te apni khan ahi kena etu online la form fill up kuribole kosis kuri lobi. Etu piche te yate date of written examination 22 November 2025 dina ase, 22 November te apni khan exam appear kuribo. Etu piche te yate number 1 te dina ase ami khan ke, online applications are invited from indigenous inhabitants of Nagaland for filling up the following Group C vacancy under the Government of Nagaland to be recruited by the Nagaland Staff Selection Board, NSSB, in the manner prescribed below. To yate prescribed below koina di kena ase, etu tu apni khan screen ke sabi, kiman vacancy ase, kiman kuntu jaga te ase, ki tu kiman number te tu graduation la certificate lage aru kiman number te 12 pass certificate lage, apni khan etu sai lobi. Apni khan pause kuri na puri lobi. Aru yate moi number 11 laga etu tu uniform service laga ase. Itya na yate Nagaland Home Guard ase aru police laga bi ase. To etu khan karne laga hi apni khan ke porai dibo. To number 11 te eneka ase, physical efficiency test, PET laga hobo, category running, long jump, high jump, pull up, balancing. To mota khan karne aru 3 kilometer in 13 minute ase. Long jump to 12 feet aru three attempts thakibo, aru etu piche te high jump tu 4 feet in three attempts thakibo, aru pull up tu five time thakibo, etu piche te balancing one time thakibo. Maiki khan ke running tu 1.5 kilometer in 8 minutes ase, etu piche te long jump tu 8 feet in three attempt thakibo, etu piche te high jump 3 feet in three attempt, pull up three times, balancing one time. Eneka ase, etu tu uniform service khan la ase. To apni khan sob to moi screen te chari na ase, apni khan pause kuri na etu puribole pare aru screenshot bi lobo pare. Aru jodi apni khan para eneka screenshot na lua nai koise koile bi apni khan Nagaland website to ita tak to aji morning moi khula tak to tai khan khuli na thaka nai etu website to. To apni khan check kuribo pare, www.nssb.nagaland.gov.in. Ena kuri na Google te bi check kuribo paribo, apni khan Chrome te bi check kuribo paribo. Ena check kuri na tai khan la website olaise koile yate sai kena yate pura details sabo pare. Aru eneka hua nai koise koile bi apni khan date 17 laga paper, jua kali morning laga paper apni khan loi kena etu check kuribo pare. To paper la source bi sabo pare. Aru paper ke tu iman sob detail tu di na thaka nai. To para tak tu apni khan website jai kena yate para check kurise koile to apni khan ke sob full detail pabo. To etu karne apni khan website check kura napahoribi, check kuribi. Kunla smartphone para hoile bi apni khan check kuribo paribo koina apni khan opor te etu janai di ase. So guys, moi laga information etu ase, short video ase apni khan opor te. To itya NSSB laga exam olai ase, ahibole ase koina itya huna khan huni thakibo, hoile bi bishi bhag to bosti te thaka khan kun kun khan para tu etu khan information newspaper na dikha para aru na pungcha para tai khan ke tu na pungchi thakibo aru information nahuni thakibo koina moi short video etu bana laga ase. To apni khan nijeo bi check kuribole pare itya moi koa laga website te jai kena. So thank you all, till then sob manu bhal thakibi, next video ke ami khan log kuribo.